Hai, kembali lagi di my channel Small Smile. Oke, kali ini postingan gue ngebahas masalah tentang efek yang tepat untuk penyanyi pemula di semua. Efek ini adalah salah satu keunggulan yang ada di dalam aplikasi semua itu sendiri. Dengan banyak beragam pilihan efek yang disediakan, pastinya semakin banyak variasi-variasi efek suara yang dapat kita gunakan pada saat kita bernyanyi di semua. Tapi harus diingat juga, untuk menggunakan efek yang beragam itu nggak bisa sembarangan ya, karena jika salah pilih maka suara kalian malah akan terdengar aneh dan tidak enak didengar nantinya. Oleh karena itu pada postingan gua kali ini gua sedikit mencoba memberikan sedikit pengetahuan dan pengalaman dalam memilih efek di small, khususnya nih buat para pemula agar dapat berkaraoke alias bernyanyi dengan hasil yang bagus dan memuaskan. Oke, kita mulai saja ya. Tunggu dulu, silahkan kalian klik tombol subscribe dan like-nya jika kalian suka dengan postingan ini. Oke, kita langsung aja ya. Poin pertama, jika kalian adalah seorang pemula di semua, kalian sebaiknya gunakan efek studio. Kenapa efek studio? Karena efek studio itu akan menjadikan suara Anda lebih bulat, sedikit bergema dan bersih. Khusus buat pemula ya, kalian menggunakan efek studio yang berwarna kuning. Untuk settingan suara vokal kalian itu kalian setting di angka 50% saja atau minus 5.0. Kenapa? Biar suara kalian dan musiknya itu tidak tertimpa atau besaran ke musik ataupun besaran ke vokal. Jadi titik amannya itu ada di minus 5.0 ya. Cukup jelas ya untuk studio ya buat para pemula. Oke, dilanjut ya ke poin 2. Buat pemula, jika suara kalian ingin sedikit bagus, kalian bisa gunakan efek polish. Kenapa efek polish? Karena efek polish itu sedikit dia bergema, tapi dia ada suara karaktermu sendiri, suara aslimu sendiri. Dan selain polish juga kalian bisa gunakan efek indie yang berwarna hijau. Sama dia, akan tetapi untuk efek indie ini dia lebih menghaluskan suara karaktermu dan efek gemanya itu dia semakin bagus. Oke, cukup 2 efek aja untuk para pemula. Kalian bisa pilih efek polish
ataupun efek indie ya, cukup 2 aja. Dan untuk settingan suaranya kalian bisa atur gimana caranya supaya suara vokal kalian tidak tertimpa oleh musik atau sebaliknya. Suara musik jangan tertimpa oleh suara vokal kalian, jadi harus bisa menyeimbangkan ya. Kalau kalian ingin mendengar suara aslimu tanpa efek, kalian bisa pilih efek non. Nah, di efek non ini itu sama sekali suara asli kamu, suara mentah kamu tanpa efek ya. Tapi kebanyakan para pemula itu biasanya untuk mencari aman itu dia ada 3 efek. Yang pertama bisa pakai efek studio yang tadi sudah dijelaskan, yang kedua juga bisa pakai efek polish, yang ketiga juga bisa pakai efek indie ya. Saya kira cukup ya, cukup jelas ya untuk masalah pengenalan efek dan penggunaannya untuk para pemula ya. Oke, sampai di sini postingan saya untuk masalah efek yang tepat untuk para penyanyi pemula di Small. Terima kasih. Kalau kalian suka dengan postingan ini, kalian like dan subscribe channel ini ya. Sampai berjumpa ke postingan berikutnya. Oke, bye bye.